Il y avait grand monde ce soir-là au réveil un mort. Des routiers qui buvaient le dernier avant de filer sur Paris, et des habitués qui béaient devant le hublot de la télévision. La télévision, Juju lui tournait le dos. Il en avait une autre, bien plus belle, dans la tête. Il en était comme ça à son 5e demi de rouge. Il ronronnait et ronronnait tout seul, une petite casquette américaine perchée sur le crâne. Il fallait boire ou mourir de cafard. On n'avait pas le choix, on buvait. Cet hiver-là avait comme des tranchants de bêche. Et lorsque les hommes rentraient chez eux, c'étaient des loups rasant les murs, des bouts de nuit en marche. Le froid était là, mystérieux, pesant et présent comme l'Allemand sous l'occupation. Il passait à travers les vitres, les manteaux et les corps. Il avait des cravaches et des armes blanches, des mains pour étouffer, des rapidités de gifles. Il drapait de glace les chambres. Il hurlait dans le bleu des oreilles. Il était le roi de la misère, le seul qui fasse peur. Et partout mieux que Dieu. Dieu n'osait pas se rendre à la décharge. Une fois, un curé de Choc était venu. Comme Bébert Mombe l'avait sommé d'aller porter malheur ailleurs, notre curé le boxa, convaincu que tout se déroulerait selon les feuilletons du pèlerin, prêtre ayant raison des brutes athées par sa foi et au besoin sa force. Juju, l'artiste, Halémide, tous les hommes présents le ramenèrent à une notion plus juste des choses de la terre. Ils lui cassèrent 3 dents et un nez pour lui apprendre à mieux tendre l'autre joue. Il n'y avait pas besoin de Dieu à la décharge, voilà tout. La résignation, merci. On était au monde pour se bagarrer et non pour louer le ciel de nous faire crever de faim. Dieu, on l'aurait vu, qu'on l'aurait pendu à un arbre, la bourrique. C'est ce qu'on pensait, hommes et femmes, tous, à la décharge. Il y avait le froid qui était sur la terre, lui, et pas qu'un peu. Un froid qui déroulait derrière lui le tapis de sa Sibérie foraine. Un froid sous lequel pétaient les pierres et les cœurs. Un froid tout noir, un froid vivant, malpropre, et qui grattait. Un froid d'œil de buse, un froid de meurtre. La décharge craquait et pourrissait sous ce maître. Jamais plus le printemps ne reviendrait. Il ne fallait plus compter sur cet angelot de vitrine. Quel temps c'est dehors, Juju? Oh, le même que dans les frigidaires, le vent en plus. Juju avisa la conque et la prit. La mer trimballait toujours, au-dedans, ses galets. L'extase revint en Juju, plus dure encore qu'avant. La mer et le soleil, c'était mieux que tout. De grosses oranges parfumées tournèrent dans la tête de Juju comme un cycle de lune. Des huîtres bâillèrent d'admiration devant le passage d'un Juju hardi pêcheur sous-marin. Une sirène qui ressemblait à la petite noyée blonde le serra sur son sein. Des grondins roses cascadèrent dans la bouillabaisse dorée qui fleurait bon la rouille, l'olive et la tomate. Les habitants de Pietra Neira, assis sur le trottoir de l'auberge autour de leur pastis, riaient des Parisiens qui se gelaient les arpions. Et le cœur, là-haut, tout là-haut sur la carte. Et la mer lécha les pieds propres de Juju. Il savait qu'il était sale, jaune et vieilli. Ses cheveux tombaient, seul l'alcool lui apportait des mirages, des fleurs, quelques flots bleus de temps en temps. Lorsque le vin se retirait, Juju se retrouvait couvert de cendres et même de dégoût. 35 années de rien, c'était long. Il avait à jamais perdu le pittoresque de la jeunesse, la drôlerie et l'insouciance de ses premières cuites. Il avait mis de l'encre dans son vin. Quand il se rendait à ses abreuvoirs, il n'amusait plus grand monde. On le savait déjà promis à l'asile des fous, au mieux à celui des vieux. Ses saouleries le laissaient radoteux, fumeux ou coléreux. Il s'était souvent éveillé dans le puits de la nuit, une semelle de poussière imprimée sur les fesses. Il avait beau râler, ils m'ont viré comme un malpropre les charognes. Il demeurait honteux de n'être que ce Juju-là, lui qui pensait si fort pouvoir être au soleil comme un homme de rire et de muscles, un homme sain qui, pourquoi pas, aurait pu tenir
un gosse entre ses bras, aurait pu dire ma femme, ma maison, ma vie.